Ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа амоуп. Аҳәынҭқарра анапхгара есааира апрограмма ҿыцқәа аԥырҵоит анхаҩцәа ацхыраара рыҭаразы. Иахьазы ари ахырхарҭала иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра адгылара рыҭаразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵаз апрограмма иабзоураны аӡәырҩы изҿу аус ацҵаразы ирҭахыз амыругақәа рырҭахьеит. Убас сынтәагьы ақыҭанхамҩа арҿиара ахықәкылатәи есышықәсатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәеи афермерцәеи хәыда-ԥсада ирырҭоит ақыҭанхамҩа аарыхраҿы рхы иадырхәо амыругақәа. Абар, ҩымчыбжь ҵуеит, етап-етапла атехника маҷ ашара иаҿижьҭеи. Атрактор маҷ иоуит Гьаргь Ламиа, иашьеи иареи ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Даара аус бзиоуп еиҿыркааз аус, ақыҭанхамҩа иадҳәало изыҳәан, ақыҭара аҟны ҟазҵарц згәы иҭоу изыҳәан даара ицхыраага бзиоуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра еиҿызкааз даара аус бзиа еиҿыркааит. Са сгәы иаанагоит, ауаа рхы иахәап ҳәа, ауаа ирыхәо усуп абри, иҵегьгьы ҟарҵалар еиҳагьы еиӷьуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ас еиԥш атрактор маҷқәа акыр иманшәалоуп анхамҩа знапы алаку анхацәа рзы. Уажәтәи аетап аан атрактор маҷқәа роуит ааҩык. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ари апроект алҵшәа бзиақәа шамоу, есышықәса ирацәаҩуп уи зҽалазырхәырц агәаҳәара змоу. Ари апрограмма аусура иацнаҵалоит. Аминистр Беслан Џьапуа инаҵшьны иазгәеиҭеит апроектқәа рхыԥхьаӡара аизырҳара гәҭакыс ишрымоу. Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи апрограмма иазыҟаҵоу афинанстә цхыраара ацҵаразы ажәалагала ҟарҵарц ргәы ишҭоу. Шьазина Ханагәыԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.